Nabo akari ba Kai bombite kwithirwa bakiona thina itia size yao, antu aria bakuuga ati kinya mwasi agia wasua, nika bamukamata na itanda bia miti nikenda bamuturia njirene, aumba kwona ngari eta cibitari. Antu aria tukiaraniria na akari baa ba Kai ndene ya Kirang'ondu ward, baikuira bakauga ati mukuru uyu uthiki ntuku ii ya narua aumbire kwithirwa akiumarua na muringiti, antu aria bakuuga ati betite ngari inyingi mono nikenda ikaumba kwija gutethia mukuru uyu amatukangu cibitari, indi nabo bakarea niuntu bwa njira kwithirwa ithuki nkiluki, baralasimika kukamata mukuru uyu na itanda kia muringiti, mwanka ara lamine Karama, nikenda akaumba kwithirwa akiyukirwe ni ngario, na nkiruki mukuru uyu araumba kwithirwa akita uturo bwawe. Mariitwa mbitawa Chindikoni Jakubu Kubai, kuuma au rutere rwa Kiengu, mbiyite aa mathikone ja muthoni uyu wetu, na ndukwona njira na au ni thuki sana, na muno nkaromba thirikari ii yetu ilaithae mono njira, nontu nicio ciina utethio bunene mono riria antu baina mathina, kana riria bajitwe kana ana gwita cukuru, igukwendekana bakethia njira ibui ya mukuru uyu, ndibua akamatirwe na muringiti, jutumiri ururi, nikenda aturua. Na thaa ii akamatwa akui kilomita 1, aikinyithua nontu ngari itiumba gukinya mucii. Ngavana Kiraitu batwi thina ya twinio ni ya barabara, Tomononi, kinya Ikaasio batwi tukamataa mongo, tuti njira, eria bututethia. Muntu aigua atukamata, tukaekorwa barabarene twakamata muntu, kenda tumba umuthika. Tomononi yongo itite cibitari, no igwikane kare ya gukua. Cia Kae, rwaria twina mathiko ya yuyu etu, yaani, na ara ngari inya iremerwa ni ukila kuringana na ura nkuba cii nao. Ngari inya ni iremerwa ni ukila, mwiri ayo ukamatwa yukinya mucii kwina mathiko. Indi ndaromba MC wetu Vera ashughulike nontu bwa mantu a njira, at least kwithira inya itukwona gutwika ngari ni ikwija ara kwina antu mathiko yontu ayu twinayo rua. Inya yekwa ngari ndatia kuraya mono nkija au. Uu nkuromba MCA wa ntuura iji Bero na ngavana Kiraitu, na alaithae na mono akerairwa mantu obisini, nontu indonere atara inya kamiti iria igwita kwona mirandi. Ntikwona ina baraithaa mirandi kethira batikwija ntuura yontu iji. Uu nkuromba beye bariunge ntuura ii ekaa ii mwiriene, bone uria barabara ikari. Tukwenda ukamata thaa ii na njara. Itukua MCA aturikane nontu aa itumite twikirite aa, tutathurikanwa twi ntuura yetu Ekai, twi atukuria twikirirone, itukuromba riri iromba. Baturirikane iromba rietu kiuga atiri, ibaturi baigwe iromba ria Murungu, kinya nontu Murungu na arombi barombere, twabakura, indi twabakura, ibaonere batwi. Itu twakuromba turirikane, MCA turirikane, ningi kinya MCA aria uturirikana. Kwina bwana Kiraitu, twautarire uu ndari Kiengu, niku ndamutarire, na ndamunengera kura ekwa twi Kiengu, ningi twamurombe aturia maru twamwaka mauta. Aturugutura mauta Kiraitu ri, nika wolo batu mutanotia. Undi baba mwithali nkuria uu. Kiraitu twakuthurire na nda. Na riria twari Kiengu, nukuririkana twari na buria waririe. Na we waturirikana, au tuturirikana Kiraitu kina uguo kina ethe MCA tuturirikana ri. Thaa ii, mikongoro ya ana betu no kaura. Ana betu mutanotia watu no kilo irui. Twi ningi twaririkanwa, itu tukuromba riri romba. Murunge ashughulike nontu bwa mantu jau ya nini, ya njira, kwou tuike at least twikirwe inya lami kenda tumba nini yetu yumba inya ukura inya ntura yetu, gutwika inya riria twina micemanio ya antu, twina inya mathiga jau gwatwika kinya ngari iciukinya aria uria kwina nini. Mbitawa Pastor Rose Kim, ndi mwenyeji o Kai for a few months now. Na rua riga twina mathiko ya mukuru ungi uria uu, ya mukuru Ntoi Kiamba. Tukaibati ibwetawa. Na turi na changamoto, as you can see, ngari ikuremwa gukinya mucii, na mathiko yari nontu itimenya ukila, kinya ngari itire ingi na ara bururu. Na changamoto iria nene twinio actually i njira, kwaria uma buru. Buritia uu kuri na antu very sensitive, gutikila inya antu bingi kando na antu na mauru, nontu ndaraca ni yunikite. Ndaraca ni antu babwithitie na miti tu na mbao, na ni yunikite. So itukuromba the leadership. Ingwitikia kiriro kia antu ba Kai kibikanite ita riraya muno, ibaritie mantu ya ita riraya, lakini nkuromba tu kwa unyenyekevu tafadhali, ituolelwe, ituolelwe, kiriro kia ituolelwe na barabara ino, nontu nkwaria na leaders. babaingi, na ndaigua barabara ii ni ya MCA. So, ndaromba tafadhali our MCA, tuoleli ngwitikia au inya karabati yekirwa inya ijira inene cikomba kugwata rui, ciatutethia, ciatutethia at least gwatuika no ndaraca ikethirwa i sawasawa, kwethirwa kwina guturikaniria the other side. So, riu ria romba riakwa kwa unyenyekevu, tafadhali bwana MCA, turikane nkutugania, it cannot cost so much, twonete kadaraca au tukabwithirue na tuka appreciate. Nontu ingwitikia pia awa watu untu bunku atiria mbere ibaritie mantu yaya maingi, antu babaingi, antu wana kijiji, na kinya pastors yauni na antu babaingi ibaritie. Na so, Ntuku ii ya narua nirio baumbite kwithirwa baicoka kuurukia mukuru uyu, antu aria baumbite kwithirwa baikamata ithanduku rwendo ruraya mwanka mucii aria baumbite kwithirwa baita kumurukia. Kuu kiriro kiao ni kiri ngavana Kiraitu Murungi na MCA wao Taweri Sandibero, nikenda bakomba kwithirwa bakibaibirwa kiao ndene ya nturene ya Kai iria bakuuga ati bo batayanirue ya munda jwa kirumi ni atongoria bao, niuntu ti rui, ti njira, ti stima, bo baturaa thinene na miena yonthe. Kuu ni wirirwa ati bakomba kwibigua kiriro kiao na Kimiru nakio gikauga ati ugia kwigua kinyila kirumi antu ba Kai ndene ya Kirang'ondu ward, kabarumi bakarumika. Mbita Stanley Nkunja, ndi nteto cia Baite TV, ndene ya nturene ya Kai, a Kirang'ondu ward, Igembe Central. Nkariaria mbona, ina anje ntiriite na inya Kai. Lakini kuringana na wenyeji na bira ningwa nkuona. Guti njira actually ngari ekwa irara rwongone uru. Ngari ekwa itina maa muciini. Inya ni irari ikuritwa tairi cionthe actually. Turua tairi cionthe, anti eri ya njirene rwongo, itimenya kwina mayuku ma mucii.